Паян республикӑра кашни районтах халӑх дружини ӗҫлет. Ҫак йыша кӗрекен 500 ытла хастартан 207-шӗ Шупашкар хулинче йӗркелӗхшӗн тӑрӑшать. Вӗсем ирттернӗ черетлӗ тӗрӗслев пирки малалла Алина Сусметова корреспондент пӗлтерет. Пӗлтӗр республикӑра тимлекен 26 халӑх дружинине кӗрекенсем тӑрӑшнипе 5 000 яхӑн йӗркене пӑснӑ тӗслӗх, 26 преступлени тупса палӑртнӑ. Алӑ ҫине хӑю ҫыхнӑ е ҫанӑсӑр ятарлӑ тум тӑхӑннӑ ушкӑн йӗрке хуралҫисемпе пӗрле саккуна пӑсакансене тӑрӑ шыв ҫине кӑларас тесе тӑрӑшать. Пакунлисем юнашар пулсан та хӑйне хӑй сыхлассине вӗренмеллине палӑртаҫҫӗ пухӑннисем. Ятарлӑ вӗренӳ хыҫҫӑн ҫеҫ дружинниксем ҫула тухаҫҫӗ. Олег Никитин саккуна пӑсакансемпе кӗрешессине ахальтен суйласа илмен. Вӑл Чӑваш патшалӑх университетӗнче спорт комплексӗнче йӗркелӗхе пӑхса тӑрать. Каҫхине вара Шупашкарӑн урамӗсенче тӗрӗслевре пулать. 3 ҫул ытла тимлет вӑл кунта. Дружинниксен йышне кирек кама та илме хатӗр. 18 ҫултан аслӑрах ҫеҫ пулмалла. Халӑх дружинникӗсем полици ӗҫченӗсене пысӑк пулӑшу параҫҫӗ. Ҫамрӑксене халӑх дружина ретне вырнаҫма чӗнетпӗр. Паллах, пулас дружинникӑн пуҫарулӑх кӑтартмалла. Унсӑр пуҫне ҫакӑн евӗр кӗтмен самантсем сиксе тухассинче хатӗр пулмалла. Йӗрке хуралҫисем каҫхине ҫула тухнин витӗмӗ цифрӑсенче те курӑнать. Чӑваш Енре урамра преступлени тӑвассине пӗлтӗр малтанхи ҫулпа танлаштарсан 17% ытла чакарнӑ. Паллах, кунта дружинниксен тӳпи те пур. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Павел Иритков.